Au tini thaise thaini kok salanyai cheng khakai norok buji manai gari ganang ni bagi cheng kok salanyai haike norok ano tomong no sajaka like kaisari khai kalangdi subscribe khai kalangdi share khai kalangdi video no comment khai kalangdi hingke cheng tabo khana lanyai boroni khukdei khakai norok o video no tui thaise thaini lu buji mana ne hnai nung je samung no khayo phia nunga samung no takhi bidi nung je samung no khayo phia nunga samung no ukurok tanah sidi berkata bayi nono bui onek borong nono naik nasigan nono bui sanai betongan bengenya betongan nono pia neng as hamung no tak kibi di bunyi kok bay nini kano tak so bayi bunyi kok bay je borong nono sajagya bo nono na sila jang nai pia ba neng a borong no kok sana redi nin bagi hamya je borong nono hamya kok saka nono insel khaikya kulgo pia ba neng bono kok sana ni redi pia nini kata bayi nini kha aja kata bayi neng pia je borong nono ama hiki sanai borok bo salsa nini kulogo ma hinai sibung no simi bis ganang tahani borong ni sako bo bis ganang tongo sibung no tu seng hasali simi pon bo sibung ni bis tongo ni seng sai mano pia ba seng borong ni bis ganang tongo nai seng borong no sini nani a borok onek kothuk tini amon tui buji nani bagai hingke buji nani ang tongo norok an video nai tongdi norok amon tui ang buji nai bo borok sabahai je borok nono nini bagai nini gana khanono nang bai kaham ke liri sontong nai pia ba kulgo nini bagai kok hamya sanai aba hai borok rong ka jibono phone success ngi manya success ngi mam ke ngi manya ke nai nai ji bo nini bagai podina hamya kok sanai bonono insel khanyai nang bai ke bong nang bai ke ekdom phiri kaham ka tongnai nang bai sai ngi kaham ka tongnai pia ba bonono bin bisingo nini bagai bo besuk jolijak abo ke bo saimiya hai ke te kaisa je borok nono na sela jangnai nini bagai onek hamya sanai bo nini bagai nono jesa kapon dong so khanya nainai aba hai borok jib borok pon success ngi manya je borok nono hamya kok sawo nang a borok no sanani redi je borok nono hamya kok sawo nang a borok no kok sanani nini bagai hamya sanani nang redi phia ba nang bo bai haksal ngdi nang bo bai bo jaga tong nang bo bin gana ta thani je borok nono hamjagya bo non nin bagai kok hamya sanai phia ba nang bo bai haksal ngdi nang bo bai tomong nang bo bai mang tong khangke phia ba bo nono salta dong so khai ki binai tam kho dong so khai jang ko bo nin bagai hamya sanai nang je kono samung khai jang ke nang je kono samung no nin samung no khang ko bo nin samung no jes ka pono tang ke tola khiklai mano amasa nai phia ba nang je samung no khayo phia ba nang bunya samung no nang khaya jin sakang nang a samung no ke bo no share ta khaji nang khai pai man pore a samung no nang bunya share khai sadi phia ba nin bagai amo onek nini bagai amo onek important nang tini o samung no khaya jin sakang nang te khorok chano share khai reke phia ba nin bagai a borok nin se sakang khai ki bangke nini bo kaisa onek loss tongo nang je kono samung no khanya sakang nang ke bo no share ta khai ta sadi Au hingga sak jara ting senai video jara komni bisingo video khaimani ba tam naikenai buskang rogo noroni bagai video ka hamda to mano norok ano support khaji share khaire di video katal hingke comment khai sadi taktai bukung song norok boma hai video naine busung share khai sadi haike tinin bagai asung sedeng jotono no hambai norok an video no naiye boma hai mangka boma hai sereng mangka anu comment khai sadi jotono asung sedeng jotono no hambai